Ei, ei, rahvas. Mõtlesin, et ma täna videot ei tee, aga loodus arvas, et tee ikka. Vaadake, mis siin juhtunud on. Ha, eile seda ei olnud. Täna on. Vaadake, mis siin maas on. Kes siit on näha? Näed. Kolm käppa on niimoodi, kui suur jälg. Me veel siin. Siin on ka näha justi. Ma tean, kas ma nüüd saan hästi selle peal. Nagu oleks karu jälg äkki. Siuke suur ja käpad. Ma ei tea. Aga noh. Ei ole väga väike loom olnud. On käinud ennast sügamas. Ei midagi. Kas ma leiaks kuskilt veel või? Ma ei jälgi, kus ta on läinud. Aga äge, jumal äge. Päris lahe. Kohe tagumise karjääri. See on see väike mägi, mis lõpetab tagumise karjääri. Esimese karjääri vahel. Jumal äge vaatepilt, ah. Ma arvan, et selg sügeles natuke. Või midagi. Jumal vahva, nii. See on vahva. Mõtlesin, et no võt, siis on selline jutt ka täna kohe, et kui sa tunned, et sa tahad rääkida või sul on vaja mõnda lahendust või midagi, kas telefoni teel või Discordis või metsa minu jalutama tulla või siis anna endast julgelt märku, kirjuta mulle siin Discord või selles Discord Facebookis või helista või ja kui numbrit ei ole, siis küsi mu number ja või jah, Discordi võibolla sellepärast, et kui tahad ka kõnet teha, siis seal on ka võimalik kõnet teha. Need ei ole need. Mõtlesin. Äge. Loodus on äge. Ma nägin veel ühte ägedat asja. Aga võibolla seda ma näitan homme. Metsas on hea rahulik, mõnus täna on. Tugevam tuul kui eile, aga soe on selles mõttes, et on mõnus. Järjest rohkem lund ära sulanud. Ja kui sa tead võibolla kedagi teist. Puud täna nagi jaad, kus te kuulsite praegu. Siuke nagu ukse käeks, väga huvitavalt teevad. Kes tahaks või vajaks rääkimist või tahaks mõnda lahendust leida või jalutama tulla või siis te võite selle video edasi jagada. Mõtlesin, et ma aitan inimesi natukene olla olemas lihtsalt ja kuulata. Ja kui inimene on avatud, siis ma võin ka natuke juttu rääkida. Aga selline mõte teeks. Ta siin vaikselt väike tasapisi läheb. Hakkab vaikselt midagi loojuma. Aga nädala sees on nii hea päeva selal jalutamas käia. Ühte kahte inimest näed metsas. Rahulikult kuulata hääli ja proovida mitte. Te mõelda. Mõte on tubli. Ta tahab alati tulla ja oma asju sulle rääkida. Aga siis hingad ja proovid lihtsalt kuulata. Vot selline lugu. Nii et olge vahvad. Kevad tuleb. Mine tea, võibolla lumi pressib vahel korra veel tagasi. Aga põhimõtteliselt kevad tuleb. Nagu näha. Mõnusalt kohe
tuleb mühinaga. Olge terved, olge rõõmsad, hoidke ennast ja teisi heade soovidega, heade sõnadega, naeratusega. Anja, tšauka, tšauka.